Papito. Acá atrás el granito. Bueno, acá salió la primera. Doradito, recién tuvimos un pique. Un chicutelo. Fue una tarucha que se nos escapó. Acá el compañero. Vamos a hacer la devolución. Ahora vamos a hacer la devolución del doradillo. Linda pelea dio. Por ser el tamaño. Ahí está. ¿Qué fue, muchachos? ¿A quién se lo dedica, Pocho? Para todos los pescadores. Ahí estamos. De veras. Y acá estamos con la banda. Pescadito acá. Comiendo pescadito. Una tarde del otro día. Una tarucha que salió el otro día. Un bagre, sapo, de 1,5 kilos. Bueno, acá salió un cachorrito. Chiquitito, lo vamos a devolver. Ahora lo vamos a hacer la devolución para que crezca y nuestros futuros hijos lo puedan sacar. Casi más se va el gaucho. Ahí está la liberación. Que se oxigene un poquito de oxígeno. Ahí está, se fue Kelly